Izanini Solmona.
Soyikiswana lezinto zithethayo wena. Ngela xesha lo mntana lesibuweza lokuthizila esithela kuthi ayenyuka maxhala kuba imibuzo ibimi isithi I wonder thina sawuba nina kuba namhlanje kuthiwa abanye babuya bengenayo naloo mitholo, abanye babuya sebengqengqe ngemigqomo, abanye bayahlanya namhlanje, kodwa khange yenzeke kulona umntana into ethi ufunde wayiyekela. Siyabulela Mngabane singala madoda kwanana nomzi uphela wakwanana kuba kaloku ayilosana lala madoda olu lusana lakwanana. Ngenkulu siyavele kuwe ngutishara omtsha okwasesikolweni kuba ke impepha zakho sazixhomile. Sisithi xa sijikela phaa simane sisithi uzummamela utishara. Utishara ubuye nawe ke namhlanje. Iphelile laa nto kuthiwa idesika okanye itheory. Ngoku lixesha lokuba mawuyiprektise yonke laa nto ubuyiyele kwesaa sikolo. Akukho mntu uza kubambile, uzawuhambela ngokwemfundiso oyifundisiweyo uziphruve wena into yoba ndipasile. Thina kukupha nje amehlo sibone into yoba ingaba nyhani usuke esikolweni nalo mntana. Uya uthi ke xa ufikayo efieldini ufike kukho into ekudala zigqisha phaa zikubhekise ngapha zifuna ntoni uprova into yobe ngaba uyayazi nale nto yenzayo.
Umosheke akwazi bonakalisa ufika. Ukucela uyaba into yodlala mntana. Esithe xa sikusapha sathi sifuna ukwenza indoda. Ibiminqweno yethu leyo. Kodwa ke ukuba indoda uxhomekeke kuwe. Uba ufuna uba indoda asiyazi thina ke ngokuba iminqweno yethu iyawuphelela phina ichabalele. Uzungabuyi imva ke lo. Uzungamameli into. Uzubheke phambili. Uthi bendifunde ngolu hlobo. Nokuba ndithi gqikweliphini icala ndisithini na khange ndifundiswe ngolo hlobo. Into ebendiyifundisiwe yile. Uzaba indoda ke. Kukho umzekelo omhle apho obuwenziwe leli khaya. Kwaphuma ingcibi ezinhlanhla mbini. Ikhona ingcibi yenyama bilandla lapha emva kwakho. Zikhona ingcibi ebezikwakhela lamzi. Wathiwa kwathiwa ngowa. Utshile ke mntanam ngokulowa ubuwakhelwe zingcibi. Kufuneka kube nguwe ngokubiza ingcibi zizokwakhela umzi omtsha sibone kuwo. Andifuni indlebe zakho de zixinane mntana. Andifuni indlebe zakho de zixinane. Ndifuna nje ba uve. Kufuneka ba libe likhona ilizwi elikentezayo noba linye. Kodwa ungathi belithethwe ndini kodwa uthi ngalamini lakhe lathethwe ilizwi. Awuyeke ndedwa. Phinda bamkabani besithithile. Siyabulela baba. Kakhulu ngumsebenzi wokuhlosa. Bulela kuwe ke nyana. Ba nawe uthi wawube upha. Lulame. Thobela umthetho. Ufundiseke. Ungabi konto izawukhala kuphela. Phaza namanzi manje usela. Phatha lo tata ne. Kakade mfundisi. Ubudoda yilo. Meke indoda ibe nendlela. Lapho. Ngimba ke lento yenziwe apha kuwe. Akhange ibe sisinyanzelo. Ndibifunwe nguwe ka. Wathi kutatakho ufuna indoda. Wakuncedisa ke. Kwelicala ufuna ukukekelela ngawo. Nathi nje musibona silapha nje sisazoncedisana nawe. Kuba zonke izitepo zinyathele kakuhle. Uzoba yile ndoda uyinqwenela. Uzuncede ke mfondini. Ungathi ngoku kuba ufikile kwesi stage esitsha. Usibonise izinto ezintsha. Izinto ezingaqhelekanga nezinto ezingamkelekanga phakathi. Ubuza usiphathele into entsha, usiphathele into entsha ezabantle. Into ezakwakha nento ezakubhekisa phambili. Sikwazi ukuthi pha kuye usindo kuhle. Sibone lento satsho nathi sakopa sibadala. Sayibona kuye. Okugqibela uligcina ikhaya mfondini. Uligcina ikhaya. Indoda umgcini wekhaya. Xa ukho wena alifudumali ikhaya lakho. Indoda enguwe ikhona. Xa bendiphuma ke phaa ekhaya ndiphume ndinesigqibo. Ngoba ndathi xa ndime apha phezu kwakho ndithetha ngolu hlobo. Ndiwesula amazwi am kuwe ndithi ndikuphawulele ithokazi lebhokhwe phaa nolitha igama layo.
kanqaka Ah, yise lapho kwemfundini kuzalele ezinye eziningi ikuzalele amaduna namathokazi ikwandele kube kuhle ke nonqubo kube kuhle mpembe into zakho mfundini zikhanye nentsikelelo zibulandele andehle maqela Thina ke madoda. Vula ingqondo Nkosi. Singabantu be-assignment. Ukuthi abantu xa ethetha okanye ubhala apha phansi. Athethele ndamaxhoba doda nkulu. Chief kusobuleka kwendoda nkulu. Samane sobuleka sikhondroza. Kuba ukho kwezi statistics. Abantu abawileyo. Kweminye imizi abantwana babuyana. Ngibona ke ndoko sabedose sidodeni uqala ngawe. To start with you. Uzazi uyi-ambassador. Kukho abantwana abajonge kuwe. Akho nto ibuhlungu into yoba uthi ukhulisa abantwana kodwa usatephisa ibhruku. Uthi ulixhego kodwa usatephisa ibhruku. Uxexesha abantwana. In life uthi uShakespeare zikhona i-7 stages of a man. Uchoosele ke wena ke uba yindoda. Ithi ke ngoku uba yindoda ke it's one of the building blocks of-family. Banethemba ke ngoku apha indoda phakathi kwekhaya. And amaphupha angena vision. Xa uphupha funeka kube nembono. Uyazi uba njengoba uphupha nje uyaphi na. Funeka uphile ubomi obu-within ii-ideas zakho. Because once uphile ubomi obe-ideas zomntu, awuzomisa. Uzawuva kusithiwa yiko ngapha. Ufuna ulandela laa nto ube wena ungenanjongo yakho. Uzibone ungena etratini. Ziyakhonkotha ke zinja ke. Apha esidodeni uthi let the dog back. Azukhonkothe zikhonkote hamba. Ndize kwinto encinci man. Indoda ibilixuku. Once ubelixuku you miss something. You miss it abantu. Khona nje into imiss ngokuxoka. Cishe. Utata kuyi role model. Mhlawumbe umazi. Uku-6th floor. Ukhaya lethu. Sifuna uya kuye hleze lamathuba angafiki. Sibulele ubuthixo emgcinile saphila bekunje. You understand? Zangabe selfish. Andithi zibe nkulu. Zangabe selfish. Indoda ithatha responsibility. Awujiki. Apha kwanala. Siyazibona ezaa ntente zimbini awukhuphanga nesenye. Kwenzele wonke lo msebenzi. Uzimane uyicinga. Moreover, into endifuna uyithetha enolibalele engenza umsindi kwaye engacingi. But ke funeke izinto sizithethile zazeke uzazi nawe. Ngunyana kaPhayelithi woluswe nguPhayelithi kodwa unento angazanga ayifumane. Phaa kwambarhu weMonyobi siyavuya napha. UPhayelithi unomzukulwana lapha. Uba umazi uzawumazi umqale from engcibini wabhatala imali. Wabhatala ikhankani. Wamnxiba. Bambe ke loo nto leyo. Phaya ekhaya. Anivuyi nedwa. Nathi siyavuya phaa kwambarhu. Ayithanga le ndoda xa isolisa wena. Izilibalo izinto zayo. Ithe le ndoda ndinomzukulwana apha kwam. Mandenze 1 2 3. Ndizama ukuthi lale kukho into enjalo. Ayishedwa ayifihli. Umuntu ayazi uba angathi ukhaya wayethe wathi uyenzile into wayemenza. Wathi ndolusa unyana wam mangingahlelele kwe-next door umzukulwana wam. Ndizama ukuthi ke uzugade ke ndoda kukho into encinci little things ngangathi ezinto ziyafana. Kukho ispontshi
ukwi-strain i-duty safety but asifane ezinto zenza uziwahlule i-strain sithatha lilungileyo isponge sikhupha yonke into nobudaka sakhulu zungabe sisponge ke zube si-strain fortunately utatakho bumbone bengaphilanga pha but uthixo wamphamana uba makamgcine ade ayibone le ubuyile abuyanga wedwa bulela loo nto enkosi Sicela uxolo nothando, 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 Kuyesu kukhanya kuzosole zenyembeze wena mama songa
kuthiwa bakhwethe esapho batye ibhokhwe. Khange sive into ikhalayo. Sibulela ngokuphila nibuye niphila bethunana. Sibulela loo nto. Sibulela amanyange alekuthula bethunana. Sibulela amampehla ayabagcina abantwana phaya. Sibulela onala ondokose babagcina abantwana. Babuye abantwana bephila bethunana. Akho nto imbi ke into yokuba kuthi abantwana bepha kuthiwe sinkonkozelwe ngobusuku. Kuthiwe Mamfene ngoku sifuna wena ibhokhwe kabani kuthiwa ipha. Asiye kaloku thina bomama ehlathini. Asisiva ngootata abavela phaa uba heyi kukho into erongo eyenzeke phaa. Ngoku size kuni bantu bakhulu. Khange sizive ezo nto. Ngoku ubuyile inkani ngoku into ebofuneka uqhubekeke ngayo sisikolo. Uziba ujilingise ohlenyuka kule lali. Ungena kwezi ndawo neendawo apho kokhona imbiza sowulikrwala lasemampehleni elilapho. Awuzikwenza ezo uzawubheka esikolweni. uJanuwari nanko emnyaka ndivulela oomama ke ngoku bathethe. Umakhulu wakho ndithethayo uMamfene. Apha ke Mampehleni uthethile utata kwapha. Wathi amanyange ayakugcina phaya. Sibulela oTshotshentla mani. Tatomkhulu wakho sibulela uTshotshentla bethunana. Uba bagadile abantwana bethunana. Babuya. Khange sive ngxokozelo. Uba kukho into enjena nje. Qha into esibulelayo kuni akhona ndizintoni abantwana babagcinayo. Amanqalathi. Akho manqalathi bekafika phaa kumathe ezofuna isikhuza. Siyayibulela loo nto bethunana. Besibona abazali benu begilana bethumela izinto phaya bethunana nitye. Ingekho mntu nqalathi ithi hayi umkhwetha ngokuthi ufuna inyama. Sithe belezikhathaza bethunana. Ndiyabulela bethunana kakhulu ukubuya kwabantwana. Enkosi bomama ndivulela nina ngokubomama. Ndidinga igqibi ndedwa. Hayi uMamfene uyigqibe yonke. Ndiyalibulisa bethunana ngani nonke apha endlini. Mna ke ndingumakhulu ke omncinci udadewethu lo uMamfene. Ndisithi nam sawuthetha into enye nodadewethu. Mntanam akhange usidide naseGinsberg njengoba ndingumhlali waseGinsberg. Khange kuthiwe naku siyathumela bethuna naku umntana esithi ucela isikhuza. Hayi yabona le sikhuza yeyona ibonakala uba bayabawa abantwana. Hayi alibawi bantwana bami. Ndibulela uba ndingabantwana abafundileyo isikolo. Nizawuqhubekeka ke ngoku. Ndinethemba mntanam uba ndizawuqhubekeka ngesikolo. Siyabulela Thixo nibuyile bantwana bam. Kungekho nto ikhe kwathethwa kakubi ngani. Siyabulela ke mntanam. Nkosi. Ndiyabulisa umakhulu lo uthethayo. Akho nto ozayithetha nam bantwana bam. Inkunzi inyembele ukubheka esikolweni umntu afunde. Kungefini inyuka lelali. Nihlale umntu enze laa nto ebenza kokwabo yokuxhila ikhaya. Asebenze kwamasimi kuyalunga. Xa ungekho sikolo umntu ahlale kokwabo abheke esikolweni. Nantsi into endizayithetha. Nakootata ngosinika le nyoba yoba sithethe nomntana. Ukutsho wedwa ke Cabashi Endle wathi ndiyindoda. Waxelelwa izinto zobudoda ezibhaliweyo ke naseBhayibhileni. Athi umbhali ndithenda ngoku bendingumntwana bendisenza ngokomntwana. Ngoku ke ndithenda ukuba yindoda ndazibhangisa izinto zobuntwana. Phaya kuyobhangisa izinto zobuntwana. Asizazi izinto zobuntwana ozenzileyo zaziwa nguwe. Kodwa funeka uzazi into yoba ibizezobuntwana. Ngoku ziphelile. Uthe ndiyindoda. Uba yindoda ke kukuthatha uxanduva loba ngujonga ikhaya. Amakhaya abanzi ke onke. Ungabuyi ulilisa abazali. Ungabuyi ulilisa isizwe. Ungabuyisa ukhalisa kwakwisikolo ufunda kuso. Kumane kuthiwa nomntana wakwayali. Ubizwa ngabantu igama labantu abakhulu. Sekungasabizwa igama lakho ngokusiwa ngumntana wakwayali.
ithi loo nto udistroya abaphilayo nabangasaphiliyo. Uba ubizwa ngegama lomntu ongamazi wena nalapha ebusweni, ofungwayo leli khaya. Kude kufungwe xa sechukunyiswa amathambo, kuthiwe sifunga amampehle phelele. Ulandwe nabantu abaze ngokuku, ulandwe namantombazana angasekhoyo. Amantombazana ke angoodade uba beli khaya ziintombi zokha isilawu, zokha amanzi esilawu emlanjeni. Ithi loo nto banevelu. Oomama ngabe bebechopha emva kwecango. Uyambona lo mntu uninzi kangaka uzokuthi yenzela umntana abangamaziyo. Sizowusa amazwi phezu komntana abangamaziyo. Sizokucengacengana nawe. Sizokucengacengana nawe. Ndithi utshintshe kwizinto esingazaziyo thina ezaziwa nguwe ebekuhamba kuzo, utsibatsiba kuzo. Ngoku unomda wokugama uthe ndiyindoda. Silindeleke indoda. Indoda kuyalwa kube kanye, ayiyalwa okokoko. Ukuba ngaba kusonqena ukwenza into esenzela abazali, onakalisa i-appreciation. Ngokwenza izinto ezintle, uthi bebenganyanzelekanga aba bazali mabandingene ezindlekweni ezingaka. Uqalela kwibhikini, ubheke eklasini, uzawuba mtsha wonke. Ithi ngoku really, you change indlela ubuhamba ngayo. Ndiyakucenga ke mntanam, cengwa ngumamsukwini walapha e-next door. Ndiyakucenga, ndiyehla ndiyazithoba kuwe. Ndiyayazi khona i-peer group ezamithuthumbisa umntu angene kwinto ebengazimisanga ungena kuzo. Kodwa uzazi wena uphuma phi. Uzazi uba bekuthethwe ntoni kuwo. Uzazi uba ndenzelwe ntoni ngaba bazali. Kukho abantu abaze ngeemoto apha. Asithi umntu asayoyiki le ndlela ngeli xesha likaDisemba, kodwa bazawugaxeleka emampehleni ngobudini nomkakhe olusa umntana wakho. Umntu oluswa kube kanye. Ndiyakucenga ke mntanam, ndiyakucenga, ndiyazithoba ndihla ngenyanga ngamadolo ezinyaweni zakho. Ndiyakucenga. Utsibatsibe kodwa ukhumbule into yoba ndiphuma phi na. Khumbule uba ndiphuma phi na. Umntu ke udilizwa lilizwi, wakhiwa lilizwi. Akwaba kumazwi athethiweyo phezu kwentloko yakho noba mabini. Uthi ndimvile laa tate bethetha, ndimvile laa mama bethetha. Ucenge, uzinqule. Xa ubona uba kuyonakala, uthi mampehle, bicontrol yobomi bam. Thixo wako wethu, bicontrol yobomi bam. Lali ibe khona into ethi nantsi ibhekile, nantsi ibhotile uyala umntana. Ndiyabulela ke Qabatsha, sozukujika ke ngolu hlobo wenze ngalo, right? Athi ke ndifuna uyala into eyi-1. Bafana, aninayo into yoyala. Aninayo. Zengathi uba niyifumene apha emampehleni niyidimande nakonyuza. Aninanto yoyala. Uyalo dada abantu abayalayo. Iphume loo dada. Andifuni ukuthi mayijike loo nto leyo. Into andifuna uniyala qha into yoba aninayo into yoyala. Zengathi ngomso komnye umzi nithi hayi sasiyifumene emampehleni. Kukubonelelwa njengamampehle. Khosi.
Hey!
Come on,
Singangalala,